Alaafee ka m boliya ŋɔ. Biɛɣuni n sa chanila Accra conference ni. N je ni n chaŋ ti kuna ka complaints beni. Kaman di di nyɛ mani kaman a paɣa ŋɔ ni be shɛm ŋɔ mali gbuna ka kul o sa paɣa maa baribari shɛm maa buu kaman di yɛn niŋ. Nyɛ boli kpeensi m-bala. Boli nyɛ nabi kpe. Boli kpeensi ka a niŋ shɛm maa. Ai wula. Boli ka yɛn ŋmaligi chana ka a ŋmɛ n-gbuna. Ai ma yuri m-bala. Yuri m-bala a kpe nyɛma ka a ŋmɛri n-gbuna. Boli kpeensi m-bala. Ma yuri m-bala. Shɛri zaa tariga. Paɣa mini doo 3 and 4. Pumpɔŋɔ yɛtɔɣa yoli m-be shɛm ŋɔ, tinim ba yiŋ m-bɔŋɔ o, nooya shɛha bihili tɔbu n-nyɛ li. A mi salo shɛba ban mɔɣiri biɛha Dagbaŋ. A li be nyɔhi ni o mɔɣiri biɛha pam. A yi faasi gada mɔɣirila biɛha. A kaya kpɛri yɛla ni pam, a ŋmanila offset. A ku tooi ku fo n-ʒiya ka a lahi sani. Ka ŋun nɛma n-doya maa? O ka so n-dani, n nɛma m-bala. A mi mi nɛma dabu, ka yɛm li ka n nya. Eh? Paɣa mini doo 3 and 4. The first law is o na ʒini nyɛli maa, that one should be done instant justice. Show the breast to her. Nyama a tiba. Naa zuɣu ka ti bila. Nyama, nyama a nini ni be shɛm. A mini kpaari ŋɔ viɛligi mi. Man daa na viɛli doro, amaa o ni pa viɛli maa o viɛli zaa. Paɣa mini doo 3 and 4. De saha ŋɔ ka m ba yɛli de ni di ka paɣa Naawuni zuɣu de daa n-kɔɣa sɔɣi hali kurifooti ma maŋ sɔɣi. Hello. Sergeant Sama Kusi m-bɔŋɔ bɛ? Yes, Sergeant Sama Kusi. So zaŋ ya laɣiri maa na ka teegi n bɔri shɛm. Eh, to boli sokam ni o price ka ti nya nya. Eh, ti ni, ka ti nya ti ni tooi di daa maa shɛm ka ti bo n-ti ya ka yi zaŋ ba bahi. Makasiu, 500 million. Di kɔɣisiya. Bo, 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 bo. Hey, di kunya! Ti ni nya Sustainable Funds maa, hali di nyɛ 1 billion bee 2 billion, di yɔli. Paɣa mini doo 3 and 4. Eh, ŋun paya? Ŋun paya? Lab zɔrɔ, 1 billion. Eh, eh, yili yo mia. Bɛ yili ŋɔ mia, bɛ kum. Yili yo mia ya. Lab zɔrɔ ti yɛn ni kuma. N ko na o so nyɛla Akufo-Addo. O so ma bu bɛ ka so to ma ma. Ti yɛn ni kuma. Yeah, man. Bɛ kpɛrila gungɔŋ. N baŋ ba. N baŋ ba.